Aduh. Hei, siapa lu? Jangan lupa ya guys, subscribe. Ah. Aduh, mana lagi nih ya? Biar cepet ngasilin duitnya. Dia apaan ya? Bang Upil. Weh. Ngapain? Lagi duduk aja nih, ngelamun, pengen punya duit. Mau duit, ngamen lah. Lah, ngamen. Bisa aja nih anak kecil-kecil. Iyalah. Bandel nih anak ya. Ngeledek aja lagi. Hei. Kecil-kecil ngeledek. Gua sepet lu. Tapi ada benernya juga tuh dia. Tuh bocah lagi pada ngapain ngumpul-ngumpul. Oh, gua kasih kerjaan aja dia ya. Nah, cocok nih. Main. Main apaan? Ngomong-ngomong lu belum pada makan kan? Belum. Nah, ini gua kasih makanan nih. Tuh. Nih, nggak mau makan aja tuh. Abang makan. Lu mau duit nggak semuanya nih? Mau. Benar. Benar, mau duit? Ya. Ya lu aja berdua dah. Sama lu dah bertiga ya. Nggak mau. Maaf. Udah ikut gua dulu ayo. Nih, ini duitnya banyak. Ayo cepet. Yang mau ikut duit banyak cepet. Lu berdua aja nggak apa-apa, berdua juga boleh. Ayo berdua. Ayo cepet. Ayo cepet. Ih, ini bocah kalau dibilangin ya. Ayo lu. Dapat bang. Sakit apaan lu? Pada bau pengak lu. Enggak. Belum pernah mandi sih lu. Sini. Mau kemana? Sini aja, jangan jauh-jauh. Nah, sobek nanti melar. Oh, nggak buka. Ntar gua gantiin kalau lu dapet duit. Lo ngapain bang? Tahu. Nih, lu tunggu sini bentaran ya. Ya. Gua ambil gua dulu. Pokoknya ntar dapet banyak. Tungguin sini bentaran. Ya. Ya. Mau ngapain ya, Tom? Gak tahu. Lah itu Bang Goblok ngapain bawa gitar ya? Tahu. Nah, nih sini nih. Apaan? Nih, lu pegang. Ya. Nih lu pegang. Nah. Mamanya di mana bang? Udah ikut dulu. Ah, rewet banget tuh. Bang, namanya di mana, Bang? Nih, ikutin gua dulu. Sini lu. Tadi mana kecekannya? Ini. Ini bakal duitnya nih. Nah. Nih. Nah. Terus gini nih. Bang, itu sumbangannya, Bang. Oke, Bang. Ini bisa kan mainnya? Kayak gini. Lu bisa main gitar gak? Enggak. Lu? Bisa nggak? Bener lu? Bisa aja lu. Bener. Coba gue lihat main gitar gimana. Ah, bukan begitu. Ini pegang. Nih, mainnya begini aja. Nih. Nah, itu aja. Oke. Bang. Bang Upil, ntar mak saya tahu lagi. Hah? Ntar mak saya tahu lagi. Tenang aja, nggak ada yang tahu. Emang ngamennya di mana, Bang? No, suruh rame no. Ya. Yang tahu bang, nanti ditangkap Satpol PP lagi. Kagak, gua tanggung jawab. Tenang, udah gua. Ntar abang bagi duit, ya. No, lu ngamennya di sono no. No kan ada gedung tinggi no. Ah. No, gedung tinggi no. Iya. Oh, iya kan. Sono rame. Oh. Udah, lu ngamen sono no. Kalau udah dapet duit kesini lagi. Ya. Jangan lama-lama. Ya. Ah, ini dia nih. Bakalan dapet duit banyak gua. Tinggal nunggu doang gua. Mantep juga sih. Tapi ngomong-ngomong, ada Satpol PP kagak ya? Ah, urusan belakangan itu mah. Yang penting dia udah jalan nyari duit buat gua. Nah, ini lu aja yang bawa. Tangan gua kan ini ribet bawa gitar. Lu lah yang bawa. Jangan lah kan gua bawa gitar, susah main gitar. Ya udah gua juga bawa nih. Ya lu udah lah, jangan gua lah. Ya udah deh, gua aja deh yang bawa. Ya udah, itu benar. Lu deh. Kalau nyek gua tahu gimana? Lah, santai aja. Yang penting kita dapat duit. Oh, udah, yuk. Ya. Bang Otong mau ngapain tuh? Tahu. Mau ngamen kali. Bang Otong ikutan dong. Jangan, kan kita mau ngamen jauh. Ya nggak diajak. Capek deh. Ayo. Makasih Bang. Ya. Ada mama noh. Iya loh. Ayo sampai dapatnya banyak. Iya, ayolah. Ibu sebakul oh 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 sebakul. Ngapain toh? Ngapain? Ngamen lu. Lah, itu kayak anak gua. Bukan. Tapi iya ya, lagi ngamen. Oh, ngamen. Oh, kirain mah lagi ngapain? Nanya yang enak kan apa? Itu jangan. Anak gua apa bukan itu ya? Nggak mungkin kayaknya anak gue sih. Tapi mirip anak gua itu. Bukan ah kayaknya ah. Ya. Ya. Ini aja ya. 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 Makasih, Po. Sama-sama, hati-hati ya. Loh, orang abangnya masih segini doang. Iya, orang abangnya. Lah, Po, kerjaannya banyak amat. Iyalah, apa aja. Ya, namanya bagi-bagi rezeki. Udah, gak usah nyanyi. Kasih aja nih, nambahin lagi ya. Ya, udah capek. Mana lagi yuk? Itu ada anak-anak tuh. Ayo, kita coba jadi ngamen yuk. Ngamen yuk. Enggak. Males. Gimana apa? Emang apa? Lu mau aja disuruh Bang Kubil. Di kagak, gua kagak disuruh. Iya. Udah, ayo. Udah ah. Cabut. Mau aja dia disuruh Bang Kubil. Otong, kita ngamen di mana ya? Ah, nggak tahu, pokoknya yang banyak orang dong, warung kayak nggak apa-apa. Oh, warung loh. Warung. Itu dong juga tuh kayaknya. Ah, udah rame no. Ayo. Sarapan kemana kali ya? Lagi Bang. Aduh. Aduh. Wow. Hei, siapa lu? Lu, syukur. Gue lu. Ah, nyelongcong bener kecil-kecil. Siapa yang naruh lagi tiang di sini? Bang, beli Bang. Mbak yuk. Yo. Yo, berapa? Lontong ada gak? Ada. Mana berapa? 1.000 dapat. Dapat. 1. Oh. Ya, mau beli berapa? Dikit amat. Ya, kalau belinya banyak mah banyak. 5.000 dapat. 5.000 orang bujangan duitnya banyak. Lagi kere. Alah, enggak. Alah. Nih, 5.000 aja nih. Nih saya kasih banyak. Yedi, makasih ya. Iya, tapi uangnya harus lagi 5.000 lagi sini. Lah, bagaimana sih? Iya. Orang beli 5.000 ngasih 5.000 lagi. Ini enggak apa-apa. Kan belinya 5.000. Ini kasih 10.000, 5.000 lagi sini. Wah, nggak jelas nih. Lah, ya udah. Ambil, silakan. Si bujangan kere amat, beli cuma 5.000 doang. Bayar, tunggu. Lalu manggil gue jangan Free Fire. FF aja. Ayo, FF kita ngamennya di mana? Oh, di sono no. Katanya ngamen di sono. Udah, ayo. Otong, kira dapat banyak nih, Tong. Iya nih. Ayo kita laporan ke Bang Kubil yuk. Ayo, tapi Bang Kubil lagi. Mana ya Bang Kubil yuk? Ayo, mana? Mana ya? Mana? Oh itu. Oh itu tuh. Bang Kubil. Oi. Inilah. Mana? Ini Bang Kubil nih. Banyak banget, Bang. Ah, bisa banget lu. Mana banyak? Orang beli segini belum banyak. Kita juga udah capek, Bang. Iya. Udah capek. Nyari lagi sono. Buat kita mau beli es, aus. Bang. Wah, lu kerja belum apa-apa? Udah. Udah dari mana pedut segini beli es lagi. Udah banyak. Nih. Makasih, Bang. Nih, tuh lu tuh. Tuh. Buat saya mana? Udah itu berdua. Oh iya, makasih. Bang. Yuk. Ntar lagi balik lagi. Ini bawa. Oh iya, lupa ya. Banyak ya. Bodoh duit goceng gua lu udah mau balik. Nyiapin gua aja lu. Semoga aja dapat banyak deh di hari ini. Potong, kita beli minum dulu yuk. Ayo. Tuh ada. Tuh ada tukang bangku. Oh iya, ayo tapi berapa deh? Oh, nggak tahu deh ini. Muter lagi. Ntar dari naik. Ya. Berapa, Mbak? 2. Dua. Tom, ayo jalan lagi. Yuk. Bang. Sebakul, Makasih ya. Bocah pada kemana ya? Disuruh pada ke warung, pada kagak ada bocah nih. Kemana ya? Sebakul, serial. Baik, bersih, baik. Nah itu kayaknya anak gua tuh. Lagi pada ngapain dia ya? Ini nggak bikin ngamen tuh dia ya? Bukan kayaknya deh, bukan kali. Galak amat tuh orang. Ayo, ayo. Pagi udah ngamen aja lu tok. Baba dan Kumel. Iya, doain biar laris ya. Ya, amin. Kok? Wih, ya. Tapi perasaan gue liat anak lu udah lagi ngamen. Saya juga lihat, Bu. Lihat anak Empo tadi. Oh, dia bukan ya kayaknya ya? Tuh, mana tuh bocah ya? Lama amat ngamen, sampai jam segini nggak balik-balik. Nggak tahu orang udah lapar apa. Dari mana lu? Ngamen, iya, mana setoran sini. Lu mana? Itu kan berdua, itu kan cuma satu. Nah itu dia, Po. Masa iya sih anak kita ngamen, Po? Iya, tapi belum gue lihat. Pan. Hah, lihat si Otong nggak lu? Oh, itu tadi lagi ngamen disuruh Bang Kubil. Yang bener lu? Iya. Di mana? Kubil di mana sekarang? No. Waduh, kita harus samperin nih posisi Kubil. Iya, mau dia kerok tuh. Iya, Po. Kita harus iniin samperin si Kubil. Bener. Udah sana pulang. Lah, setorannya mana? Setoran apaan lu? Itu. Aduh, lu setoran sama gua. Iya. Mama saya nih. Dibilangin ya, bilangin ya. Ayo bilangin. Ini nih. Nih, nih. Oh, yang kuning tuh yang. Oh, yang kuning. Dulu, nih. Nih, kok Nah, ini itu doang? katanya kuning. Enggak, kan Bukan yang itu. Nih, yang ini. Ah, udah nih. Enggak. Tuh, nih 2000. Bilangin ya, bilangin ya, bilangin ya. Nih 2000, 2000. Satu lu 2000. Dah, sana pulang. Bilangin ya, bilangin. Emang bener-bener dah si Kubil. Iya bener tuh, Po. Mesti disamperin tuh dia tuh. Cari aja, Po. Kita totok Bener-bener emang tuh dia. Ah, tuh bocah. Muka gile doangan. Hidup banget sama duit bocah sekarang. Heran gua mah. Aduh. Ngomong-ngomong. Gaji segini doang. Mau buat apaan lagi ya? Ayo, mana itu dia, Bang Kubil? Mana itu dia, Bun ya? Wah, lumayan nih duitnya nih. Kalau begini aja mah. Tambahin Po nih, biar rasain, rasain lu. Dasar lu anak gua diajak ngamen lu. Enak aja lu. Lu, anak gua semua ngamen. Biar kerok lu. Biar tahu rasa tuh dia, Bun. Jangan ngajar lu. Sini, sini, Bun, jajan. sini. Masa dah beli. Iya. Anaknya yang ngamen lu. Ya, Itu yang 5 ribuan. Eh, masa semuanya, Pak? Gimana sih lu? Sini 2 ribunya. Eh, masa semua, Pak? Bodo amat lu. Ya, Makan tuh. Yang anak lo. Tolong, tolong, tolong. Aduh, aduh. Gini amat ya. Serialnya Baba.